بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьалха дахача дарсагахьа белгалдаьдар вай Даьла Элчан дегӀа сибат мишта да аьнна, эггара хозагӀа долча сибате пайхамар хьакхелла хинна хилара а, цун болар, цун дегӀа сибат хоза хилара а. Тахан белгалдергда вай пайхамара мухӀар мишта хиннад. МалагӀа мухӀар аьнначул тӀехьагӀа, эггара тӀехьара пайхамар хилар тхьовра вай дӀадахача куцага белгал ма даьккхадарий, шин пхьандара юкъе мухӀар латтар цун эггара тӀехьара пайхамар хилара. Укх Тирмизе чу баб даьд цох, باب ما جاء في خاتم النبوة, эггара тӀехьара из пайхамар хилара мухӀар мишта хиннад цун. Саиб бин Язид яхаш саг ва, цо, قال, цо йоах, пайхамара асхьабех саг ва из, Даьла раьза хилва цунна: ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Са наьна-йиша со ийца Даьла Элча волча яхар, йоах цо. Со ийца Даьла Элча волча яхар са наьна-йиша. فقالت, аьлар цо: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن ابن أختي وجيع. Даьла, е са йиший воӀ цамогаш хинна ва ер чӀоагӀа, могаш вац ер. КӀезига массаж е, бӀаловса йиш е, цхьа хӀама де йоах. فمسح صلى الله عليه وسلم رأسي ودعا لي بالبركة. Пайхамара кулга, керта кулг хьакхар шийна. ДуӀа дир цо шийна: Везан Даьла, беркат делахь укх кӀаьнках, аьлар цо. وتوضأ, тӀаккха Ӏохайна ламаз ийцар цо, فشربت من وضوئه, цо ламаз ийца хий малар ше. Хьал цу пайхамаро хьабаь болх малагӀа ба, пайхамара асхьабаша пайхамаро ламаз хий ийцача, тӀадам лаьтта Ӏобошташ хиннабац цар. Цу сахьте из болх дӀа-хьа хий молаш хиннад цар. Эггара йоккха йола бӀаловса, эггара йоккха йола молха хиннай из. وقمت خلف ظهره, букъ тӀа эттар со, فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه, цу шин пхьандара юкъе латташ дола из мухӀар бӀаргадайра сона тӀаккха. Из эггара тӀехьара пайхамар хилара, Элчан асхьабаша чӀоагӀа цу мухӀара бӀаргтоха безам болаш ма хиннабий из, эггара тӀехьара пайхамар ва, шин пхьандара юкъе мухӀар латт яхаш. ومثل زر الحجلة. زر الحجلة, хьаджалат яхар фу я аьнначул тӀехьагӀа къуббат оал цох. Да, маьждиге хӀама тӀа яхача цхьа купол хулий, цхьа герга йолаш, цхьаболчар кхокхий, фуий, хьисбе яр аьннад цо, цудухьа иштта герга ю, иштта лакхе зӀамига хьабагӀаш бухьа сен болаш, иштта хьаягӀаш, цун дегӀа кусокаш тӀехьа хьадаккха хиннай из, зӀамига гонахьа шоаш доаккхаш хиннад цун, цун яздаь لا إله محمد رسول الله хиннад. محمد رسول الله хиннад. Джабира йоах, цу Джабира йоах: رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم غدة حمراء مثل بيزة الحمامة. Из пайхамара из мухӀар бӀаргадайра шийна, иштта цӀий бесса зӀамига хьаягӀаш кусок яр, хьанна тара яр аьлча, да, кхокхий фуъ дий, иштта цу хьисбе яр из, аьнна дийцад цу Джабира. Из имам Муслима дийцад из хьадис цу Джабира цӀерагӀа цӀехалза. Бурайдат яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب. Салман аль-Фариси яхаш безам болаш пайхамара асхьабех саг хиннав-кх. Салман аль-Фариси, Фарис яхар перс хиннав из, иранец хиннав из. Из бӀаьхача наьха, паччахьа наьха цӀен наха саг волаш чӀоагӀа кхетаме кӀаьнк хиннав. Цу заман чухь цхьан паччахьо, цу паччахьа да дарбаш деш нах, молхаш еш нах, иштта нах ма хиннабий цар. Уж ше воккхачул тӀехьа Ӏомаде хьавайта аьнна цо вахийта хиннав из. Бакъда Даьла вовзаш, цхьа дин довзаш, цхьа Даьла велин тӀа а кхаьча, цо дин хьийха а хьийха, ше леча хана, Даьллахь, кхы Ӏалам саг вац хьога цӀена дин хьаала, хьанехк деш моттиге дӀагӀо аьнна, цхьаькха сага цо тӀахьожаваь хиннав из. Цунца ха а яьккха, цо ше леча хана цхьаькханна хьожаваь цо, Даьла лаьтта хьона дин хьийха саг вац хьона. Но Мадинате хьавеча цхьа пайхамар ва хьона, хӀанз хьо Мадинате дӀаводе, цигача из хьавоагӀаргва хьона, иштта из наькъа воагӀаш, лаьца а лаьца, Ӏарбаша лай ваь чу а оттаваь, да, хурмай гаьнашта хьожаш лаьтта хиннав из, гаьнашка хьожаш, садовник оал-кх вай цох. ТӀаккха пайхамар Мадинате Ӏокхаьчав аьнна сона хезача хана, гаьна тӀа воаллар ше, йоах Салмано. Сов чӀоагӀа гӀадваха, тӀера чуваха минот, Ӏовожа минот хиннадир со. Цига иштта хьона сайра ваха а ваха, хурмаш ийца, хьавера из, йоах цо, بمائدة عليها رطب, моча хурмаш яхьаш вера из, йоах, пайхамар волча. Кхо белгало белгалъяьккха хиннай сона, со Ӏалам сага хьал, кхо белгало я хьона цун, аьнна хиннад цо. Ӏа сагӀийна хӀама дӀаэцаш вац хьона, Ӏа совгӀата енна хӀама дӀаэцаш ва хьона, шин пхьандара юкъе мухӀар латт хьона цун, аьнна. ТӀаккха уж кхо белгало тахкаваьллав из. Хьа а ена пайхамара юхе Ӏооттадир цо уж, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро аьлар: يا سلمان، ما هذا؟ Фу я хьа ер? فقال: صدقة عليك وعلى أصحابك, хьони хьа асхьабашта аз сагӀийна денна сагӀа да ер, Даьла Элча, аьлар цо. فقال, пайхамаро аьлар: ارفعها, дӀаэца сона юхера. فإنا لا نأكل صدقة, со сагӀа хьаэцаш сагӀа дуаш вац. فرفعها, из дӀаяхьар цо, Даьла цхьа белгало-м хьахиннай аьлар, сенна гӀадвахар из. فجاء الغد بمثله, шоллагӀа дийнахьа из миссел цхьаькха оаркхо дахьаш вера из. فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьалхашка дӀа-хьа Ӏооттадир цо из. فقال, пайхамаро аьлар: ما هذا يا سلمان, фу я хьа ер, Салман? قال: هدية لك, аз совгӀата еннай хьона ер, Даьла Элча, аьлар цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: ابسطوه, хьадале, юъаге вай тӀаккха, пайхамаро ше ер, асхьабаша ер. ثم نظر إلى الخاتم على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمن به. Цул тӀехьагӀа цу пайхамара шин пхьантара диккхий латташ дола из мухӀар бӀаргадайнад цунна. Цхьаькха къамаьлагахь доагӀа, Даьла, из мухӀар мишта бӀаргагургда хьона шийна го боагӀаш хиннав из. ТӀаккха пайхамаро аьлар цунга: Салман, фу деза хьона? МухӀарга хьажа воаллий хьо? Воалл ше, аьлар цо. ТӀаккха пайхамара коч хьаяьккха бӀаргадайтар, пайхамарах иман диллар цо, пайхамар мара велар цо, аьнна къамаьл доагӀа. وكان لليهود, жугтечун чу латташ лай хиннав из. فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا درهم. Пайхамаро мах оттабаь, цо деха ахча дӀа а даь, ийцав из цунгара. Цул тӀехьа мукъа витав из пайхамаро. Цул тӀехьагӀа из тхьовра балха хинна волаш вола беша, укхо болх бергба, цу тӀера из миссел хӀама Ӏа укхунна хьа а таддаь, иштта барт баьб цох пайхамаро. ДӀахо Салман вахаш хинна укхунна даар, вахар моттиг хургйолаш. ТӀаккха على أن يغرس لهم نخلا, хурмай беш дӀавиггий Салмано. فيعمل سلمان فيه حتى يطعم, цул тӀехьагӀа цу тӀера хьадоаккхаш долча хӀамашта юкъера, иштта из болх а хургба, аьнна моттиг яьй цо. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьа а вийха, пайхамара кулгаца гаьнаш дӀайийна хиннай цо. Ай цхьаккха Ӏумаро дӀайийгӀа хиннай. فحملت النخل من عامها, тӀаккха хурма дӀайийгӀача шера сомалаташ мича хул, ши шу, кхо шу, диъ шу даьлча мара хурмай гаьнах сомалатац. Амма бакъда цу шера хьайоаккхий хинна сомаш хьалайтад массайолча гаьнах, пайхамаро ӀочуйийгӀа хилара. Ай цхьаккха лата хиннаяц. Цига пайхамаро аьлар: ما شأن هذه النخل, я, укх гаьнах фу даьд? Ӏумаро аьлар: Даьла Элча, аз йийгӀайра из Ӏочу. Пайхамаро ше хьа а яьккха, цӀи алза ше юха ӀочуйийгӀар из, цу шера хьалатта сом хьа а хилар цох, аьнна, имам Ахьмада дийцад из хьадис. Иштта цу Салмана цӀерагӀа иштта бӀаргаяйр, пайхамара мухӀар иштта дар, аьнна, иштта моттиг йийцай цо цох. Ӏабдуллахь бин Сарджис яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من أصحابه. Пайхамар волча вахар со цхьан дийнахьа. Го баьккха Ӏохайша асхьабаш нах багӀаш, цу юкъе вагӀар пайхамар. فدرت هكذا من خلفه, цу тӀехьашка гӀолла дукха го баьхар ше, дукха го баьхар ше. فعرف الذي أريد, тӀаккха сона фу деза хайра цунна. Ялла, мишта бӀаргагургьяр хьогӀ цунна из мухӀар яхаш, иштта го боахаш вар ше, йоах цо. Пайхамаро тӀаккха из хӀама хайнгехьа, тӀехьашкара аба дӀа а яьккха, хьабӀаргаяйтар сона. فرأيت موضع الخاتم على كتفيه مثل الجمع حولها خلال كأنها ثآليل. فرجعت حتى استقبلته. БӀаргаяйр сона цун мухӀар, йоах цо. ЗӀамига хьаягӀаш гом бар, гонахьа зӀамига иштта чож долаш, цу хьисапе яр из. Хьа а вена, хьалхашка Ӏо а хайна: غفر الله لك يا رسول الله, Даьла Элча, Дала гешт долда хьона, аьлар ше. قال: ولك, хьона а долда Дала гешт, аьлар цо. Я сона аьннад цо, хӀана аьлча пайхамаро Ӏа дӀадаь дуӀа юхадеш хиннад, пайхамарга Дала гешт долда хьона шийга алийта ваьлла хиннав из. فقال القوم, наха аьлар тӀаккха: استغفر لك رسول الله, Даьла, ма чӀоагӀа доккха дика дар хьона Дала, пайхамаро Дала гешт долда хьога ма аьларий хьога-м къаьстта, аьнна. قال: نعم, аьннад, ولك, шоана а аьннад шоана цо-м, аьлар цо. ТӀаккха мишта аьннад тхога, аьлар цар. Къуръан аят дийшар цо тӀаккха, хӀана аьлча Дала йоах: واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Я РасулаллахӀ, хьайна гешт дар деха, берригача бусалба наха, кхалнаха, маӀа наха а Даьлагара гешт дар деха. ТӀаккха Дала цунга гешт дар деха аьннад, цо шоана гешт дар деха дийхад, аьлар цо. ТӀаккха пайхамара, эггара тӀехьара пайхамар хилара цунна тоӀадаь мухӀар яхар из да, шин пхьандара юкъе, аьтта пхьандара кӀал, иштта деллад цунна, хӀанз вай Ӏодийца хьисапе долаш. ТӀаккха ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мос мишта яр пайхамара. Анаса йоах: كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى نصف أذنيه. ХӀанз пайхамара мос Ӏокхийсарий, иштта лергашта аханга Ӏокхоач, иштта аханга Ӏотоалар, кхы йоккхагӀа яцар пайхамара мос. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва Ӏайшата, пайхамара сесаг я-кх ер: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Сои Даьла Элчеи цхьан пхьегӀа чу лувцар, цхьан бога чу лувцар тхо, цхьан ванна чу лувцар тхо. وكان له شعر, мосаш яр пайхамара. فوق الجمة ودون الوفرة. Джуммат яхар, иштта пхьа кӀоага Ӏоотташ йола мос я, царел кӀезига дукхагӀа яр, ну, вафрат яхаш дола кусал доацар, вафрат яхар кӀезига да пхьа кӀоагал Ӏа тӀехьа йоаллаш йола йоккха йола мос я. Царел кӀезигагӀа яр, ну, вокхал дукхагӀа яр. Иштта яр пайхамара мос. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва Ибн Ӏаббаса: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يسدل شعره. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мос дӀа-хьа цӀи хьокхаш, иштта хьалхашка ӀойоагӀаш мос, иштта хьалхашка Ӏойийте, вож ший тӀехьашка йолча тайпара ютар цо, иштта кӀоаргйора цо мос. وكان المشركون يفرقون رؤوسهم. А кераста нах шин даькъе дӀа-хьа екъар, дехьа-сехьа иштта Ӏохеташ Ӏадат дар цар мос. وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم. А ахьлу китаб яхар да Муса пайхамара тӀехьа долхаш да, Ӏийса пайхамара тӀехьа долхаш да, тхо яхаш тоабаш ма хиннай, цхьацца дин цар хийца дале а. А цар шоай йолча тайпара мосаш юташ Ӏадат дар цар. وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. Дала кхыча тайпара де ца аьнна хӀама дий, цар деча тайпара дора цо. Цудухьа да вокх кераста наха деча тайпара ца деш, иштта лелар пайхамара аьнна хьоахадаьд цо. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. А цул тӀехьагӀа-м дехьа-сехьа екъа а ваьлар пайхамар аьнна, Ӏаишата дийцад цу къамаьл. Пайхамара мос мишта лелайора, мел куц дар. ТӀаккха укхул тхьовра аьннача тайпара, лергашта, шахьмат яхар, кӀаьда моттиг я из. Цига Ӏокхоачаш яцар пайхамара мос. Пхьа кӀоагал Ӏа тӀехьа йоаллаш яцар пайхамара мос. Цо иштта хьалхашка Ӏохийце, ший йолча тайпара ютар цо из, дехьа-сехьа шин даькъе екъа екъар цо из мос. Иштта мос лелаяьй пайхамара. Пайхамара мос кӀоаргъеш хилар дийцад Ӏаишата, Даьла раьза хилва цунна: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا حائض. Пайхамара мос кӀоаргъеш, пайхамара мос нийсйора ше, се хьайз долаш йолча хана тӀехьа къаметтале. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: ولا تقربوهن حتى يطهرن йоах. Кхалсаг да хьайз долаш, да метта кхалсага шийна хулаш дола лазар да-кх из. Цу хана кхалсага юхе ма гӀо. Цу кхалсага юхе ма гӀо яхача, цунца къамаьл ма дувца, Ӏа ма ха, йист ма хила. Яха из маӀан долаш оагӀонашта юкъера оагӀув яц из юхе ма гӀо яхар. Да дезал хургволча хьисапе юхе ма гӀо яхар да. Цудухьа хьайз долаш йолча хана пайхамара мос кӀоаргъеш, цу пайхамара юхе ягӀаш хулар ше йоах цо. Анаса йоах, Даьла раьза хилва Анаса: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر دهن رأسه وتسريح لحيته ويكثر القناع حتى كأن ثوبه ثوب زيات. Пайхамар ва йоах, صلى الله عليه وسلم, даим кӀоаргъя нийсъяь мос лелаеш вар, маж даим кӀоаргъя нийсъяь лелаеш вар. Да даьтта оццул моса хьекхаш дола, да чо Ӏобожаргбоацаш, чо чӀоагӀа хулаш, къаьга латтаргболаш чо, цу тайпара даьтташ да. Даим из даьтта керта хьийкха, мос чӀоагӀа къаьга, цӀена, хоза йолаш вар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И даим хоза хьаж йоагӀа хӀама тӀехьа хулар. Ялла да, из хоза хьаж йоагӀаш хӀамаш йохкаш латташ вола сага хьисапе хулар пайхамар цхьайолча хана, сов хоза хьаж йоагӀаш, сов дукха из техий, йоах цо. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва хьона, пайхамара корта кӀоаргбеча хана, аьтта оагӀорахьара из хьалха дӀаволалуш хинна хилар. إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحب التيمن في طهوره إذا تطهر، وفي ترجله إذا ترجل، وفي انتعاله إذا انتعل. Пайхамар ва йоах, даим аьтта оагӀув хьалбоахаш вар йоах. Цо ламаз эца хайе, аьтта кулг хьалха дулар, аьтта ког хьалха булар. Корта кӀоаргбу хайе, аьтта оагӀорахьа хьалха кӀоаргбора. Цо маьча тӀа ювхача хана аьтта кога хьалха маьча тӀа ювхар. Аьтта оагӀув даим хьалха бахар дукха дезаш вар-кх Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах цо. ТӀаккха باب ما جاء في شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم وخضابه. Пайхамара мос кӀайенна, кӀайенна цу оагӀорахьа хоттаденна йолаш йола оагӀув. Къатадат яхаш, табиӀинаш яхаш, асхьабаш кхебаь нах ба-кх уж, царех саг ва из, цо йоах: قلت لأنس بن مالك, Малика воӀ Анасага аьлар ше йоах: هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамара вӀалла басар дорий, мажа басар дорий цо? قال: لم يبلغ ذلك. Из басар де дезаш кӀай чу хьатӀабаьнна вацар пайхамар, йоах цо. إنما كان شيئا في صدغيه. Да, кӀезига керта юхе зӀамига юкъ-юкъе кӀай чо мара балацар цун. ولكن أبو بكر رضي الله عنه خضب بالحناء والكتم. Амма Абу Бакр вий йоах, цо даьдар йоах басар. Хьаннаъ яхаш долаш дола басар да из. Цу тайпара басар Абу Бакра дора, пайхамара ха а ховш, но пайхамара басар даь вацар. Анас бин Малика йоах: ما عددت في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم ولحيته إلا 14 شعرة بيضاء. Из Анас пайхамарга хьежаш латташ, цун гӀулакх деш латташ вола саг ма хиннавий из. Цхьан дийнахьа пайхамара керта тӀа, бата тӀа мел болаш бола чо дагарбир ше, йоах цо. Бича мара бацар уж, йоах. Керта тӀа, бата тӀа, из пайхамар воккха хиннача хана, цу хана бича мара бацар цун, йоах. Симак бин Хьарб яхаш саг ва, цо йоах, Джабир ибн Самурат яхаш пайхамара асхьабех сагага цо оалаш хезар шийна, цунга хаьттадар, йоах, цхьан саго, пайхамара мос кӀайенна варий пайхамар, аьнна. فقال, аьлар цо, йоах: كان إذا دهن رأسه لم ير منه شيب. Да, керта цо даьтта хӀама хьакха хилий, корта цо цӀенбаь хилий, цу хана вӀалла кӀай чо бӀаргагуш хилацар. Ну, цо да даьтта хьакха хӀама даь доацача хана дий, да, корта цхьа юкъе-юкъе дагга бӀаргагуш кӀай чо болаш хулар, а вешта кхы чо кӀайбенна вацар Даьла Элча. Ӏаьржа чо болаш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, аьнна дийцад цо. А Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, эггара тӀехьа да Даьла Элча 63 шерага кхаьча, валлахӀи, йолаш я зӀамига из. 20 шерага кхаччалца чо бацар пайхамара кӀайбенна. Юхьа тӀа а, мажа а. Ибн Ӏаббас яхаш пайхамара беза болча асхьабех саг ва, цо, Даьла раьза хилва цунна. قال أبو بكر, аьлар, йоах: يا رسول الله، قد شبت, Даьла Элча, юкъе-юкъе чо кӀайбала ма ваьннавий хьо, Даьла Элча. ТӀаккха цига пайхамара аьлар: شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعم يتساءلون وإذا الشمس كورت. Даллахь, са чо хьан кӀайбаьб хой хьона, Абу Бакр, аьлар цо. ХӀуд яхаш дола сурат да из Къуръан чу. Цу чу Ӏадамаш Дала яхаш дола хӀамаш, къематди чу хургйолаш йола хӀамаш, уж да йоккха оалаш, цу балха уйла еш. ВакъиӀат яхаш дола сурат да, Мурсалат яхаш дола сурат да, عم يتساءلون яхаш дола сурат да, وإذا الشمس كورت яхаш дола сураташ. Цар чу доагӀача хӀамано уйла яь, цу Даьла балха уйла еш, дунен балха саготдаь, кӀайбенна чо бац хьона, Абу Бакр, йоах цо. Аби Римсат Тайми яхаш пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вахар со, йоах. ومعي ابن لي, воӀ вар соца, йоах, сайца. فأريته, цу воӀа из пайхамар дӀахьокха ваха вар со, йоах. فقلت لما رأيته, из пайхамар сайна бӀарга ма вайнге, сайна кӀаьнкага аьлар аз, йоах: هذا نبي الله, хьал дӀа вар ва хьона из Дала вайта пайхамар, аьнна. وعليه ثوبان أخضران, баьццара цхьа ши барзкъа дувгӀар пайхамара, чухьнахьа ӀоювгӀа жӀагӀа коччи, хьатӀакхелла цхьа баьццара аба ювгӀар. وله شعر قد علاه الشيب وشيبه أحمر. Мосаш яр пайхамара, юкъ-юкъе кӀеззига чу хьатӀабаьннар, юкъ-юкъе чу хьатӀабаьннар, кӀай чу хьатӀабаьннача метташка цӀе басар даьдар цо, хӀана аьлча пайхамар Ӏаьржа басар деш хиннавац. ТӀаккха иштта чо кӀайбалара оагӀув иштта хиннай пайхамара. ТӀаккха 20 шерага хьалкхоачаш кӀайбенна чо хиннабац цун. Анаса керта тӀари, мажа тӀари аз чо дагарбаьча хана бича мара кӀайбенна чо бацар цун, йоах. ТӀаккха ما جاء في كحل رسول الله صلى الله عليه وسلم, бӀаргех хӀама хьокхаш хиннай пайхамара, да, тувш хьакхар оал. ХӀанз вайцига маӀача наха вӀалла хьокхаш йола оагӀув мичай из? Амма бакъда дарбан йолаш йола оагӀув, исмид яхаш йола оагӀув хиннай, а Ӏарбаша хьекхаш Ӏадат хиннад цу хана. Ӏадата хоттадаь суннаташта юкъера суннат да из. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: اكتحلوا بالإسمد. Из исмид яхаш долаш дола шаькха дий, цунца бӀаргех хӀама хьакхалаш. فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Цо бӀарг сирдабоаккх шоана, бӀарг кхоабу цо, бӀарг сирдабоаккх цо. И чо дикагӀа хьатӀабоалийт шоана цо, чо къона болаш лоаттабу шоана цо, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها كل ليلة ثلاثة في هذه، ثلاثة في هذه. ТӀаккха пайхамара ший кухьл хьекхаш латтача моттигера хӀара бийсанна Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, из кухьл хьекхаш вар аьнна, цу Ибн Ӏаббаса дийца йолаш йола оагӀув я. Цу Ибн Ӏаббаса тӀара доаккх: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتحل قبل أن ينام بالإسمد ثلاثا في كل عين. Пайхамар бийсанна Ӏовижача хана деш хиннад цо из. Да, дийнахьа хьагӀатташ юха дӀадоаккхаш хиннад цо из. Бийсанна Ӏовижача хана хӀара бӀарга кхозза из исмид яхаш, из хьокхаш, из кухьл хьокхаш вар Даьла Элча, хӀара бӀарга кхозза-кхозза из хьокхаш вар из. ТӀаккха аьлар цо цхьан къамаьлагахь, Джабир ва из къамаьл деш вар, пайхамара оалаш хезар цунна, пайхамара аьлар, йоах цо: عليكم بالإسمد عند النوم. Наб бе шоаш Ӏодувш хайий, из исмид яхаш дола кухьл хьакхалаш. عليكم яхаш дола Ӏарбий дош маӀан фуд? الزموا الاكتحال, даим леладелаш из хьекха-хьекхаш. ХӀана? Сенна хьекх из, фуд цо луш дар? فإنه يجلو البصر, бӀаргий са сирдадоаккх шоана цо, зрени дикагӀа хьалу хьона цо. Цу зрени яхача бӀаргий са оал вай цох. وينبت الشعر, мос дикагӀа хьатӀайоалийт цо, чо дикагӀа хьатӀабоалийт шоана цо. ТӀаккха чо хьатӀабоалийт яхаш да ший маӀан, мос чӀоагӀа ю хьа цо тӀаккха, чонаш Ӏолегац хьа тӀаккха керта тӀара, масала. Из оагӀув я цо яхар. Ибн Ӏаббаса тӀара да цхьаькха, قال, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьлар пайхамара, йоах: إن خير أكحالكم الإسمد يجلو البصر وينبت الشعر». Оаш бӀаргех хьокхаш йолаш йола хӀама, эггара дикагӀа оаш хьокхаргйолаш йола хӀама исмид яхаш йолаш дола кухьал да шоана, хӀана аьлча цо чо дикагӀа хьатӀабоалийт шоана, бӀарг дикагӀа сирдабоаккх шоана цо, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цо хьалуш дола хьукам фуд Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم? ХӀанз вай хьадисаш Пайхамара чо даим мос кӀоаржъеш лелавар Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Даим мос цӀена лелайора цо, даьтта хьокхар цо, моча кӀоаржъйора цо, каст-каста бора цо из болх. Бийсанна Ӏовужача хана бӀаргех из исмид яхаш дола кухьал хьокхар цо. Хьакхаре бахьан фу дар? Бахьан дар, бӀарг сирдабоаккхаш, мос чӀоагӀбеш бар дар из. Из оагӀув суннат йолаш йола оагӀув я тӀаккха, мос цӀенъяр, мос кӀоаржъяр, моча кӀоаржъяр, исмид яхаш дола хӀама бийсанна Ӏовужача хана хьакхар, из моттиг Даьла Элчано леладаь, дегӀах даьхка суннаташта юкъера суннаташ да уж. باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамаро тӀадийха духар, мишта духар цо? МалагӀа духар дукхагӀа дезар Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم? Умму Салмат яхаш Пайхамара асхьабех саг я из, из Пайхамара сесаг я-кх, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها القميص. Пайхамара эггара дукха еза йолаш дола духар дар, йоах, коч тӀаювхар, коч тӀаювхар. Цхьаькха Асмаъо йоах: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ. А Пайхамара тӀайийха коч санна пхьешаш дий, укхаза Ӏооттадеш дар. Лоаца пхьешаш долаш дийха вац Пайхамар. ТӀаккха Пайхамара суннат йола оагӀув мишта хул, дӀаьха пхьеш хилар Пайхамара коча. ТӀаккха, إن شاء الله, тӀадоагӀача дарсагахьа цу Пайхамара малагӀа барзкъа дукхагӀа дезар, малагӀа барзкъа цо мишта леладора, цо леладаь оагӀув мишта я белгалъергья, إن شاء الله. Лакха волча Дала цу Пайхамара тӀехьа даха а, цу Пайхамара куцашка тара хила а, белхашка тара хила а, оамалга тара хила а Дала товфикъ долда, Дала нийса долда. Из Пайхамар дукха везачарех, цун наькъа тӀа хьадаьхкачарех долда вай Дала. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.